El encanto de los recursos literarios propios de la poesía tomarán vida este sábado a partir de las 7 de la noche en el Bosque Municipal, cuando se dé inicio a la fogata poética. Esta actividad contará con la presencia del escritor y relator Israel Agudelo, proveniente del departamento de Risaralda y parte fundamental del movimiento Poetas de la Calle, quien es merecedor de múltiples reconocimientos de casas de la cultura a lo largo y ancho del país. Esta fogata poética será una oportunidad perfecta para la apreciación de este género literario que sobrevive a los embates del tiempo que pareciera, por momentos, arrebatarle protagonismo ante la inmediatez de las fugaces palabras de la actual era digital. Esta actividad permitirá el intercambio de creaciones poéticas que quieran ser aportadas por los asistentes, quienes podrán ingresar de forma libre y sin boletería al Bosque Municipal para disfrutar de una noche al calor del fuego, las palabras y la más sublime inspiración.